Kāiga kātoa, fakaʻapaʻapa atu, mālō la kotou kātaki. ʻAi la nei, kua kaku mai a Talatuku ki le fakolo lenei o Fiua ʻi le puleʻaga sau o Sigave. Ti ko ona malilie, e tou ano o kamata fakafelāvei ki le potu fakaʻaliki lenei o Manafa. Kamata ki le fai fakamatala a le potu fakaʻaliki o Manafa ki le isitolia o le kamataʻaga o lona launiu fakaʻaliki, fakafelaʻaki ai ki lia a le maʻuiga foki o le launiu fakaʻaliki lenei o le Manafa ʻi le fakolo lenei o latou ʻi Fiua nei. ʻO ki sio atu ki ai a le fia ʻilo ki le ulufaga lenei o latou ki le kapela lenei o Sagato Sosefo, tafito ki lona fetuʻu na laga ai, ti mo lona gaʻoi, mo ona faigataʻaʻia, ti mo le tagata na tufugaʻia a le gaʻoi tapu, ko ona fakamatala, koi kotou mamata mai mo fakalogo ki le tagata lenei ko Petelo Makenzi. Tasi mai a Talatuku maʻuiga o Fiua nei ko le neʻakai, e tou fakatasi ti mo Mateasi Tialetagi, ti e aga o faifaitaki atu a le moa fakatasi mo le soio, mo le sakatalo vusiga e kau ki neʻakai masani o lona maʻuli ti mo lona gā famili ʻi aso fuli. ʻO ki ai ia ti toe soko atu tatou ki le toe maʻuiga kese o le tagata Fiua ki ana gaʻoi fakakelekele ala e fai, ti mo ona faiva foki ʻi lona maʻuli lenei. ʻO aga la pe le tagata lenei ko Kuakavase Sileno, a lia koi tou ano o fakafelāvei ki ai. Ti toe soko atu faʻi a le fai fakamatala a Eneliko Kauvaetupu ki le maʻuli foki o le kakai o Fiua nei ʻi leia lakaga ʻo kaku mai ai ki le temi foʻou lenei. E toe fakafelaʻaki ai foki kia latou anei ko fafine e toe ʻi ai mo lotou faiva, mo lotou fasiga gaʻoiʻaga fakafafine e fai ke toe fakasā ai foki e latou a lia foki a lotou maʻuiga la. Faiga malie kāiga ke tou ano fakafelāvei ki lenei a le finematuʻa ko Tuʻumotu Teleisia. E ʻoki ti soko atu kāiga ki le mataga o latou ʻi Fiua nei a le tano ʻi Pulotu, ko lona fakamatala e ko kotou fakalogo mai ki le tagata lenei ko Eneliko Kauvaetupu. Ti tapono atu loa kāiga a malilie o Talatuku o le fakolo o Fiua, ki lia foki a le tou toe fakatasi mai o logo ki le masolo malie a le kau tagata o le kolo nei, ti mo toe mamata ai foki ki le mako malie, tagata mo fafine, taulelei kau temi, ʻi lenei a le falefono o latou ʻi Fiua la. Talatuku o Fiua kāiga, ko lena e fai folau atu. Tou fakalogologo pe muʻa kae fakasoko le toʻotoʻoga o Manafa. Sa pene sokotou kava. Ka toka malie fuli kava. Kau ki tege. Mālō la tege kava matuʻa, tuku atu ki lalo palu. Kau ka sui. Tuʻi ke tonu mo ni manu. E maʻuli mālōlō Manafa ʻi le pogipogi nei. Mālōlō Petelo mo le kau matuʻa katoa. Ti mālōlō tauʻa ti mo tatou fuli ai. Kae tou kole ake kia Sagato Sosefo ʻi le pogipogi manuʻia lenei, ke alofa o fakamanuʻia mai lou suʻa kava Manafa. Ki le tou amanaki ki le ifo mai o le Laumālie Maʻokiʻoki ki le teuteu ki fakamamaʻe lenei o fānau. Ke soli mai ona kalasia ti mo ana tapuaki kiate koe. Ke tuʻumaʻu kiate koe le loto makeke. Ke mafai ai leia lau tokoi tuʻumaʻu ki le faʻufaʻu o le puleʻaga sau o Sigave nei. Kae tāfito foki le maʻuli o le kolo lenei o Fiua e ke tausi mo ke taupau ki ai. Ti ke alofa mai loa Sagata Sosefo, alofa ki tatou kae tou maʻuli agatonu tuʻumaʻu ki le Atua. Amen. Taʻofi lau vai. Palu kae fakamau. Tau kau. Maʻanakava, tokona ʻaki kae fakatau. Eka. Au mai tali Mamanafa. Eka. Au mai Maʻaneliko. Toe tasi le kava. Io, mo tau a katoa kae avatu kava la ma Polikalepo. Io. Ko meʻa la ko tou tano ko tali tou toga fakaʻaliki o Manafa. O Polikalepo mo le kau matuʻa. Mālō faʻi ia le kotou kātaki. Ko lenei faʻi kua ʻoki tou kava la i le pogipogi nei. Kae i le noʻoga o le aso nei, e fia momoli atu a la fakafetaʻi o le pogipogi nei ki le pule matuʻa lenei o Petelo, Polikalepo ti mo Neliko ti mo le kau matuʻa. Ke laki ai ke la tau nei tau leka mai ʻuta. Mālō faʻi le noʻoga o le maʻuli. Ti mo le alofa faʻi leia o Sagata Sosefo o soli le mālōlō feʻauga i le pogipogi nei. Ke mafai ai la kotou kaku mai. Ke sofo le noʻoga leia o le gaʻoi lenei kua kaku mai ki le kolo lenei o tatou. Ke alofa faʻi le ʻAliki o soli mai se malama feʻauga i le noʻoga leia o le fakasoko o le gaʻoi a tatou e amanaki fakasoko i le aso nei. Ko lenā faʻi kau matuʻa, se anoʻaga mo se fakamālō e mafai ke tuku atu e au i le pogipogi nei. Logo ai totoʻia atu o ni fānau i le maʻua fakapuleʻaga o latou ki le maʻuli leia o le lotofale. Kae lagi kua feʻauga faʻi ia tatou o nei kua maʻopoʻopo i le pogipogi la. Tukawa. Ia, tolo i le na afi mai la ka ko to mama sa fata te fali. E kau fakaʻapaʻapa faʻi ki le nofo lenei a le ʻaliki sau, ke taʻona. O le ʻaliki sau a ia o Sigave nei. Felaʻaki ai faʻi mo le kau ʻaliki. Felaʻaki ai mo le kakai katoa o Sigave nei. Kae i le anoʻaga leia o le pogipogi nei, e kau aga o tuku fakalauʻatea atu i le aso nei. Fakaʻapaʻapa ki le kau ʻaliki o Sigave nei, ki le anoʻaga o gaʻoiʻaga lenei kua kaku mai ki le kolo lenei o Fiua nei. Matala ko au e taupau ki le kolo lenei o Fiua. Ko leia le nofo o matou i Fiua nei, ko le kamataʻaga leia o lenei koloa e nofo mo au ko le Manafa. Nei i ai se matuʻa na nofo i lenei la koga fenua mei ʻaluga i Puna. Ko le Manafa matuʻa ia o Sigave nei, ko le kamataʻaga ia o lenei koloa e nofo mo au. Ti ko ia la na nofo i ai la, ka ko lona maʻuli, e taupau mai ai e Sigave nei katoa o ʻave ki ʻaluga. I temi ai ia ko le kai tagata ai a lenā, a le Manafa matuʻa la. Ti nofo mei ai, ti na i ai lana fānau. Ka leʻese matala loa au ki lona tinana. Talie ko le anoaga leia na nofo ai i ʻaluga la mo lana kau tinifu. Ti tupu ai lenā lana fānau lenā, na igoa ko Kelekele. Ti ko le kanofi leia o le igoa lenā ko Kelekele la, e matala na nofo ai i ʻaluga la, ko lana fānau la na tupu, o nofo faʻi ai ki le kele la faʻi, ko ia leia na igoa ai faʻi ia ko Kelekele la. Ti na ifo mai loa ia o tuku mai ki lalo nei, o tuku mai ki le kāiga lenei i Laloifi la. O ʻau loa ia la o nofo i ai. Nofo mai, nofo mai. Ti na ʻavaga loa ia mo le fafine tiaina na i ai le kutuga na ʻau ki Futuna nei, na nofo i lenei kāiga ko Maʻota la. Ti na tamatamate loa i Sigave nei. Sola loa ko tau tugaʻane o nonofo i ʻaluga i le gane igoa ko Olokimoa. Ti nofo loa mei ai, ti na maʻua loa le sataina a le tau tugaʻane la. Ti ifo ʻaki mai loa, ti na ʻavaga loa ia mo lenā le vosa o Manafa ko na igoa ko Kelekele. O tupu ai loa a lona vosa lenei ko Kaiolaola. Ti ko Kaiolaola na ʻavaga mo le fafine ko Velona. O tupu ai lana fānau ko Falemaʻa mo le fafine ko Makalena, mo lona taina ko Lavekava. ʻAvaga loa a Falemaʻa mo lenā le fafine la kua galo i te au lona igoa. O tupu ai loa tagata ko Atonio. Atonio Taʻalo. Ti ko Atonio Taʻalo loa, na ʻavaga loa ia mo Aniseta. O tupu ai loa lana fānauga. I le maʻua leia e au i le pepa lenei na tuku mai la, ko Susana na muʻa. Ti olo mai ki ai le fafine ko Teua, ko Meliana Teua. Ti ʻau i ai mo le tagata ko Supolio, kua galo leia ka lona taina. Mo le fafine ko Alamoana, mo le fafine ko Sapela. Ko sologa ia leia o matou mei le Manafa la o kaku mai ai ki lenei le temi. Ti ko lenā loa temi na nofo ai loa a Falemaʻa i lenei la. Ne i ai ana gaʻoi malilie na fai e ia i le temi lenā na nofo ai e ia. Ka ko le ʻuluaki leia la, a le gaʻoi leia o lenā sologa lenei o le Manafa la. Ko lenei la loa Kaiolaola la. Ne i ai a taʻua na aga ia o laga, na fai ki tuʻakau la. Ti ko ia na ano mo lenei loa le ʻaloa lenei e kai fakaʻulu nei i Nuku la. Ka ko lona igoa la i lona maʻua e au la, ko Sikuimaʻea. Ti ko lāua la na ano o ʻave lenā taʻua ki le ʻakau piapia la. Ti ko le vaka leia na ano ai a lāua la, ko le Faatokotolu. Ko Falevaʻa i muʻa, oi ko Kaiolaola e nofo i muʻa, ko lenā le ʻaloa o Sikuimaʻea la e nofo i loto. Ti ko le tagata mei lenei kāiga mei Latalie la na igoa ko Kauʻulu, ko ia leia na taumuli ia le vaka la. A leia o lāua, o lātou. Ti fakasoko ai loa lenā le anoaga leia o lenā gaʻoi la. Ne i ai tuʻutāmaki na soko i ai. Ko Kaiolaola la, na tuʻutāmaki i lenā le lotou sokoga na fai i lenā i le ʻakau piapia. Na vilo loa ia ki lalo, i le la sokoga mo le ʻaloa ko Maka na takitau mei tuʻa. Ti ko ia loa lenei a le ʻaloa lenei Sikuimaʻea la, ko ia loa na sopo ano loa toʻo e ia leia ʻaloa o tuku mai ki ʻaluga. Ka sopo loa ia ona o tuʻu i tuʻulaga leia o Manafa la. Ko ia loa leia na fakasoko ia lenā gaʻoiʻaga la i lenā temi la, o fai ai o kaku ki lona ʻoki. Ti la liliu mai loa i le ʻoki leia o lenā taʻua la, o kaku mai loa ki ʻuta nei, ti la nonofo loa mei ai, ka ko le matala ko le tagata la na ʻau la na ʻau seka. Leʻese ʻaliki. Nofonofo loa lāua mei ai, ti aga loa ia mei ai o fakaaliki loa a lenā tagata la, o fakaigoa loa ko Kaifakaʻulu. Ti na leʻese soli sana suʻa kava. Na fakaaliki ai ia, ti aga ia fakafenua. Ko lona fakapale ai ia na fai manafo. Na aga ia fakaaliki, ti fakafenua, o nofo i Nuku. Soko mai loa ia lenei ʻaloa a Falemaʻa, nei ai fai foki ana gaʻoi na fai. Talie nofonofo ti ʻau a le vaega lenei o le Faletolu la. Ti nei ai a sokoga na fai i Matapela la. E matala e kaku fai foki lenei fakamatala la ki lenei faʻo mei ʻalo la. Ti nofo loa mei ai la ti fai lenā sokoga la. Kaku nofo Faletolu la lenei. ʻOki lenā a sokoga la, na mālō Sigave nei ai, ti nei ai le fakapale na fai e Manafa ki le Faletolu. Na soli le sau la ki ai. Ti na fakafiti loa Saʻatula ki lenā neʻa. Ti aga loa Manafa o soli leia le suʻa kava a leia, muʻa leia o Sigave nei la, ki Saʻatula. Ko le gatoʻaga ia o le neʻa na soli ki Saʻatula. Ko le nofo leia a Sigave nei la, ko le kele lenei o Sigave nei la, ko le kele la o Manafa. Ti ko lenā loa le kaku mai o lenā a nofo leia a Sigave nei la, ti aga loa a Manafa o vaevae loa ki lātou nei loa i maʻuli i lenei temi. Na aga ai fakaaliki leia tau ali a matuʻa, ti fakanofo ai loa na ganeʻa. Ti aga ia o soli lenei ganeʻa i Vaisei la ki Saʻatula. Ka ko le fakakaukau leia a Manafa la, e ʻi, na fakafā ke la aga ia o tuku i se potu e tasi, toe ano ia o ʻomai mo ʻalo o toe tau i Sigave nei. Fakakaukau ai ia la a Manafa la. Ti aga loa ia o vae lāua a lātou tokotolu. Fano loa Safeisau o nofo i Leava mo Safeitoga. Kae nofo loa ai lenei Saʻatula. E matala le anoaga leia o koga kua ʻoki atu. Ka ki le nofo leia a Sigave nei la, ki le maʻuli leia fakafenua la. Ko le Manafa la faʻi e pule ki neʻa fulifuli. Mei le fakafenua la o ano ai ki le nofo leia a Sigave nei. Ko Manafa faʻi e pule ki kele o Sigave nei. Ti ko ona neʻa fulifuli ia la, o ano o kaku ki le fakavaevae leia o le maʻuli leia o nofo leia a Sigave nei, ko Manafa faʻi na aga fakavaevae ki lātou kau aliki leia o Sigave nei. Ti ko leia le nofo leia a matou i Sigave nei la, ko neʻa fuli ia la fakatasiʻaga leia o fakaaliki la, ko Manafa faʻi e fakalogo ki ai. O ano ki leia le vaega leia ki ni visi e fai i nofo fakaaliki a matou la, ko faʻi fakaʻokiʻoki ia. E fakakatoa ia le anoaga leia o se visi ma le fakaaliki la ki anoaga koloa nei matou nofo mo ia la. Ti ko faʻi fakaʻoki ia, ta ko faʻi e pule ki neʻa fuli ia la o Sigave nei. Ko le anoaga leia, koga leia e kau pati ai leia ko le Manafa e pule ki kele leia o Sigave nei. Ta ko nofo ia mei muʻa atu la ai. Mei leia famatuʻa la o ʻau ai leia ki leia lona la vosa, o ʻau ai ki leia vosa. Ko ia faʻi e taki ia le maʻuli leia o Sigave nei. Ta na nofo Sigave nei la aliki tasi ki le Manafa la. Ti ko ia faʻi leia e pule ai Manafa ki kele leia o Sigave nei, ta ko ia faʻi e na aliki. O lua fua ki le aliki lenei mai Tavai la. Ta na nofo i maʻuga la ko lāua faʻi, ko Manafa faʻi matuʻa la mo Tiatagi. I nofo mei ai, e i ai faʻi a neʻa na feala ke tau lalo ai ia, ke vilo ai ia koga a Tiatagi, ka ki nofo matuʻa la, ko aliki faʻi e lua o Sigave nei. Ko Manafa faʻi, ko Tiatagi. O ʻau ai loa matou mei ai la, e se toe fakalaka foki se aliki i se ganeʻa, i leia pule leia a le Manafa la. Ko neʻa fulifuli, e fakalogo faʻi ki le Manafa la. I Sigave nei katoa. Ti ko le tasi lenei a koga i le anoaga leia o le nofo leia a le Manafa la. O ʻuiga mo leia lona nofo fakafenua leia a ʻalo mo Sigave la. Ka i ai se fakamalie ke ʻave ki ʻalo, ti ko Manafa faʻi e ano ʻave lenā le unu koloa leia ki ʻalo. E se tasi foki aliki i Sigave nei e toe ano ki ʻalo. Ko Manafaka. E fai ia lenā le toga la. Ko ano loa au la felogoi mo Ialo la, mo Tui Savaka. E se felogoi foki au mo Tiafoʻi. E felogoi au la mo Tui Savaka. I leia le vasaʻa leia o Alo mo Sigave la. E natou au la felogoi la mo Tui Savaka ki se koga leia e kau natou ki ai. Ko le unu koloa leia ki Alo la, ko Manafa faʻi e ano o fai lenā. Ko le kapela lenei e tuʻu i Fiua. Ti ko le kāiga lenei ko igoa ko Pelapela, a lenei e tuʻu ai ia, e lolotoga tuʻu ai nei ia a le ekalesia. Ko le kapela lenei, na laga ia i le kau 67. Ko le kau 66 la, kua kamata teuteuʻi e matou a le fatu mo le kau 67, ti laga ai. Ti ko lona manafa i lenā temi la ko Lafaele Malau, ko ia faʻi na tufuga ia le ekalesia. Ko lona aliki na tausi kakai ko Mototo Sagato, ko Saʻakafu Simione, ko latou na aliki i lenā temi. Ki le anoaga o le gaoiaga lenei na fai, ko le gaoi fakaalofa ai na fai e matou i lenā temi. Pakia, kinakinauia, magiti velia, ko neʻa fuli na na soko i lenā temi, kae logo ai lona kinakinauia lenā, kae leʻese toe tuʻu gaoi. Kae ko lona anoaga ko le gaoi ku tioko i lenei temi, ku toko masini a pena o fai ki aluga. Ka ki lenā temi, e toko faʻi e sima a pena la ia i lau sima lenei i loto nei, ti oki toso maʻea ki aluga. O e fafine mo tagata. Ka na faifai mo le loto kātaki faʻi mo le fānaki, o faifai o iku ai loa le gaoiaga. Mei le kamata o le gaoi, o kaku ki le tuputupu i aluga, leʻese neʻa e tasi na fai fimalie. E kinakinau faʻi. Mei lona anoaga leia talitonu ko ke i ai se kau tufuga ke aga fai a le gaoi. E ka ko fuafua fai, tasi fai faʻi tatou ki na loto a fakaʻoi o kauga, ke iku fua. Ko lenei la a laku lutio ki lona tuʻu la. Ko lenei la Tupou la lasi la, ko le gatoʻaga faʻi ia o le ekalesia Mago. Ka ko leia la a le potu leia ku tio ki lona fakalaulasi. Ko le toe soko foʻou ai ia na fai. Ti ko le temi lenā e manafa ai a lenei matua ko Poli Kolivai mo Pasikale Niutoua. Ko lāua leia e Mototo Pasikale. Ko lāua aliki i lenā temi la, a lenei na toe faʻu ia a le fakakaukau leia ke toe soko, na leʻese o le kakai la e lau ikiiki. A lenei loa o toe laulasi ai. Ti ko leia a le potu ku tioko ki mei aluga. Na tuʻu mago le ekalesia la ia, na se aofia ia. Na oki leia soko na foʻou na fai la, ti toe aofi loa mo aluga, a lenei loa kua. Mo le latale la. Mo le, na le latale tuʻu i muli. Talie matala ko lenā gaoiaga la, na fai temi o māua a lenā. Na kamata le fakakaukau la talie ko Mago, ia masalo au fai tatau i Alo mo Sigave. Na kamata tatou la koluse i fakolo. Ti au temi la, ku manatu ke au mai a le ulufaga. Ti ko Fiua nei na fakakaukau, ko lotou ulufaga, ko Saga Sosefo. A leia loa na aumai, na tuʻu faʻi e fafo. Na soko loa kua faʻu a le fale. Ti o aumai loa ai a leia fakatuʻu atu i aluga. Ka na tuʻu mago faʻi ai i fafo. Ko lenā le anoaga leia o le potu leia na fakakaukau ki ai leia kau matuʻa i leia temi. Ke aumai ai a fale na e laʻina mo uaina leia na tuʻu felaʻaki i fafo la. Ko le anoaga leia o le afiafi nei, uluaki e kau fakapoipoi ki tagata fai fakamatala o le lakaga lenei. Kae kau aga faʻi o tuku atu se kupu ʻuiga faʻi mo le tagata lenei ko Safoka. Ko Safoka ko le tagata la na toʻa i le temi leia o lona tagata. Ti ko ia la na nonofo fakatasi faʻi mo feanoʻaki mo Manafa. I le temi lena, na la takatau ai la, na la makeke ai. Ki le anoʻaga leia o le la gaʻoi na fai i temi na la gaʻoi ai ki lena vaega. Nofo mai, nofo mai, ti na avaga loa a Safoka mo le tugaʻane o Falemaʻa ko Makalena. Ka ki leia la gaʻoi la, ko Safoka la, e kiʻi se kaku a ia ki lenei vaega o le aliki. Ko ia la koi taka faʻi mo Falemaʻa la, i le ʻuiga leia ko laua e makeke. I le anoʻaga leia o gaʻoi a lenei e fai e tatou e lotou masau ki ai, ko taʻua. E la taʻua i lena temi la, e koi seka a Safoka, kae aliki a Manafa. Ti nofo mai mei ai lena la fai la, soko mai a loa la fetau leia mo le temi lena, ti na i ai loa lakaga na fakaʻoki ai loa leia la o makeke la, ko taʻua lenei na fai leia ki le matapela la. Ko la ano loa mei ai o fakaʻokiʻoki ai o la tagata. Ti na tō malie tana i ai le tokoi na fai e le faletolu la ki laua. O tō malie ai le anoʻaga leia o lena la faiʻaga fakamuli lena o la tagata i lena lakaga la. Talie la kua la kaku kua matutuʻa o la tagata. Kua se la kaku loa ki leia vaega fakamulimuli mai na la faiva ki ai le lakaga la. Ko lena faʻi lona anoʻaga o se gā koga ikiiki na kau aga o maʻua i le anoʻaga leia o le isitolia lenei o lenei tagata ko Safoka la, ko le tagata la na makeke ai. Ko felavei loa mo lena mo Falemaʻa la. O la taka ai loa ko la matanitau ai, e taki i temi fuli i le temi leia e la fai taʻua ai. Ti ko leia le temi atu leia ki muʻa na la ʻau ai la. Neʻe i ai le koga na kae la nofo la i Nuku, kae la feanoʻaki faʻi leia la maʻuli la, kae sekanake na fakamaʻu laua la ki lena o la kāiga i Nuku. Neʻe i ai le ʻaloa na igoa ko Folivao, ko ia la e taka saʻele faʻi a ia i ʻuta. E se nofo maʻu ai. Neʻe i ai le neʻa na soko na aga ko le taʻine leia o Vanai na mate, ti kua ʻoki ai e tanu. Ti ʻau lena le maʻuga o toloke la, o kenu, o toe ʻave ki ʻaluga, o taʻo. Ti na saʻu loa latou le vaʻe o tau i fakataki, kae maʻua la loa talie tā tatau loa le vaʻe leia o le fafine la. A leia loa tupu ai loa le maʻua, ko le taʻine leia o Vanai la na ʻau latou o suke o ʻave o taʻo ki ʻaluga, o taʻo i ʻaluga. Ti ʻau loa laua fakaʻilo loa ki Falemaʻa mo Safoka. Ti fakakaukau loa laua i ai lena loa temi la, ke ano laua fakaala lena le koga la. Ti na la pale mo le la potoi. O ano loa o kaku atu loa laua ki ʻaluga la, ti na la aga o sua atu le ki la, e se tali. Toe soso atu laua mei ai, toe sua atu, e se tali. Toe soso atu laua o ki atu la, e se tali. Ti ulu loa laua ki nofolaga la, o natula loa ko matuʻa faʻi mo fafine mo toe. Fakalavelave i ai, ti pati mai, ku fano a toloke o utuutu. Ti ʻoki ti soli loa e laua le koloa la, talie e se mafai e latou lona fakatatali. A lena koga na pale ake ai Safoka mo Falemaʻa. Soli mai loa e laua le koloa leia ko Sau, na nofo i Vaikea. Ti mate ai loa leia le koga leia mei Vaikea la, kae toe aga loa laua ʻavake loa lena le koloa leia i ʻaluga la, ti fakamaʻuli ai loa e laua lenei loa e sau ai loa, sau ai Vanai, o sosolo mai ai nei loa matou, e sau la faʻi mei Vanai. Ko leia koga, ku muʻa atu ai, ku se fakaʻaoga ai. E nofo nei faʻi matou la, leia faʻi leia foaki ake leia i ʻaluga, o nofo ai Vanai, o sosolo mai ai matou i lenei temi. Ti ko le fakakatoa loa leia o le koga leia na gaʻoi ki ai a Manafa i leia temi la, ku ʻoki atu faʻi a la potu a la i muʻa la. Ka ko lona fakaʻokiʻoki mai loa lenei, na nofo loa fakakaukau i tai. A fanau faʻi a la Manafa la, ka ko lona makopuna i lena temi la. Faʻu e ia mo le uvo leia o latou la, ke ano o saʻu mai a leia le kafu leia o Manafa matuʻa mei puna la. Ti na pale loa a A Kaiolaola mo tasi tokolua. O ano loa latou mei ai, ti nei a le fakakaukau na faʻu i tai. Ke ano latou la ko Taluavai. O ano mo latou. Sanaki ko Puleʻaki. Talie ko le matuʻa la foki e nofo i ʻaluga la. Kae koga lua. E koga malama, ti koga temoni. Ko le maʻuli ʻafea la ia. Ti ko lena lotou kaku loa lea ki ʻaluga la. Ti ano loa latou mei ai, o toʻo mai loa le kafu o le matuʻa la, o sola mai mo latou ki tai nei. Ti ko leia loa lona kapu mai loa le matuʻa la. Tio faʻi latou leia kua ofi mai ala, toʻo e latou leia Taluavai, o ti ki leia le ʻu vao la. Ti se a le matuʻa la ia. O ano ia fane ai ai la kae fano latou ki tai. Ko leia e fai atu ai a si maʻua la, toe liliu mai latou a matuʻa la ia, o fai atu i muli. E fenaki leia le ʻaveʻave e latou o koga leia, na saʻu mai latou mei le matuʻa la. Ko leia kua logo faʻi latou kua ofi ake la, toʻo e latou leia Taluavai, o ti ki le fetuʻu. Ti fano e le matuʻa la ia. A lona fakaano e latou o kaku loa ki tai, kua ʻoki Taluavai la mo le lotou patu fakatasi leia. E patu atu faʻi latou leia ki loto fale la. Tapa ia i paʻapa la, ti felaʻaki loa la na paki. E loku makupuna, malo faʻi lau kataki. Ti kau fakaʻilo atu loa ki koutou, ko lenei le koga na kotou ʻoga o fai ake ki te au tala, ko le kotou tuku ʻae kau ʻoga o tuku atu. Ko vai fuli o Fiua nei mo leia le potu fenua la kau ʻoga o saʻu o ʻave ki tuʻa tafa. Kae kotou nofo i lenei temi, o i nofo loa a koutou, ko gā mafana faʻi e tō i se lakaga, ti kotou faʻi ʻuluaki masa. O talu mei lena le aso la kaku mai ki lenei le aso kau fakamatalaʻi atu ai lena le tupu la, o kaku mai ki lenei. Ko gā laʻa faʻi e samo mai, ti masa Fiua o ʻau i lenei potu fenua la o kaku tafa. Kaku mei lena, o talu mei lena le aso leia na fakasoko ai lena gā. O kaku mai ai ki lenei le aso. Ko lona gatoʻaga faʻi. Ka tou soko atu kāiga ki le potu leia o le tausi maʻuli. Ti ko tatou la loa, ka tou ano fakafelavei ki lenei a le tagata Fiua ko Mateasi. Ke fakamatala mai muʻa, pe ko lea a lenei a le neʻa kai malie, ko ina aga teuteuʻi ma tatou. Malo faʻi ia loku maʻuli, loto mai. Io, olo le maʻuli malolo, ti maʻua le kalasia foki le alofa o le Aliki, o toe soli mai kua feala le fai o felavei o lenei pogipogi usu. Mateasi, ko lea lenei a kai malie kua sapena koulua tatamana lenei aso? Ti ko e se kai foki ia ke fefeʻaki, talie e matala faʻi ki tatou fakatatau le anoaga o le maʻuli o le tagata pe ko le fafine Futuna. Kae amanaki ia au i loto fale tatou tokotasi. Iloʻi ia faʻi tatou, a neʻa kai o aso fuli, aso fuli talie se feala foki ia ke fetogi ke fefeʻaki. Ko le tatou la maʻuli e maʻu faʻi e ke fafelaʻaki le anoaga ia. Mei temi muʻa la kaku mai ki le temi nei logo ai leia. Saʻele o le temi kua maʻua gā fafala, pe ko a faiga malie taku ʻau mai i le kolo. Ka ki le maʻuli la ia se feala ia ke fetogi ke fefeʻaki, e nofo faʻi tatou ki le neʻa kai masani. O fai loa pe i le aso nei, le pogipogi nei, Apolo, e feala kau pati atu, ko leia faʻi neʻa kai le tou masani ki ai la. Ko lenei ka ano au la o fai la ko fatalo faʻi ke saka ke valu, saka vai, pe leia faʻi le agaga masani i tatou. O fai faʻi pe ko se moa ke fakapaku, o le moa ke fakapaku i lenei pogipogi usu la. Ko lena, a le anoaga leia mo le lasi foki e saka mau toe, talie ko le lakaga nei kua koi faʻaoga foki e toe la e ki kai magiti. E gato tasi e ki tatou nei kua lasi la, e koi malie faʻi e ki taupau maʻuli e ki magiti o le fenua. Ko lena, Apolo, le anoaga leia o le kai muʻa o le loto fale ia o lenei pogipogi usu, ti amanaki au e gali fafelaʻaki faʻi foki i niʻi ki loto fale. Mateasi, ko tau fai ko ia ko se umu puku fakamoso ata hoi e talo la e ki kulo. Toko, ko temi ʻafea la ia na pu faʻi ia umu ai e teitei aso fuli faʻi, aso fuli faʻi, o le maʻuli la. E tagata Futuna la, ko na uiga talie le niki foki a faʻasiga fakakaukau, pe ko a faʻasiga la. Neʻa ke fakatupu ai foki le fakamoso. Ko le afi la faʻi le fakamoso ai, neʻa kai fulifuli. A tatou, o le lakaga nei, ko leia faʻi le ano o le temi la, kua maʻua faiga malie. Kua valu faʻi tatou talo la, pe ko faʻaofi la faʻi kua visi. Pe ko ni meʻa ke fakapaku, o velo faʻi ki le kulo la, pe ko le fakapaku, leia le fakapaku meʻa la, kua velo faʻi ki le fakapaku. Kusi ko e fai pe le ʻafea la. Ko le ʻafea la ia, tafito faʻi le fenua la ia ki le fai umu. Ko le afi la. A leia ke fakamoso ai a magiti. Ko neʻa kai fuli leia, o le aso katoa lena. Talie matala, ko na uiga foki leia. Na leia ni ʻaisi foki au lenā temi, ko ʻai foki leia e tupu ai fai o ʻumu. Neʻa fuli o leia temi la. ʻAso fuli ke tupu ai foki leia kai. Kae mālie lenei lakaga. Tali kua saka foki e koe fakatalo la toe. Ti velo e koe ki le ʻaisi. Ki le ake ʻaso. E Pesola. Ko ia lenā e pati ai au. Ko le fakafetogi ai o le maʻuli leia o le tagata Futuna i temi nei. A leia kua fakafaigamālie a koga fuli. Kae logo ai faʻi foki e leia lona faigamālie la. Kae e ano faʻi pati tatou. E ʻamusia foki leia e maʻua lana gaʻoi palagi, gaʻoi tea, maʻua lana gā fafala, ke faʻifaʻitaki ai lenā maʻuli la, ke tusa foki mo leia ʻana nofo faigaʻi i ʻaso fuli, a la faigataʻaʻia o le maʻuli la. Ka ki le fenua leia e maʻuli taulalo e pati i tatou e faʻaloalofa la, e nofo faʻaloalofa masani faʻi ai. Sa gata ake la pe lenei le ʻaso nei la, ko latou leia tafito ki le maʻuli feneʻeki la. Ta ko kilisitiano leia kua maʻua lana gaʻoi tea la, e se pati ia, kae ko tasitasiga lana aga o fakasoko nei faʻasiga. Neʻa kai a la o le maʻuli la. Kua alo faʻi foki a ʻiki, kua totogi mai foki a neʻa la mei koloa la. Te kua oti faʻi foki e tatou. Ko lenā muʻa le anoaga leia o laka ki muʻa leia o le maʻuli o tatou. E fai tumaʻu, e fai foki aku ʻumu kae se fai loa i ʻaso fuli pe temi muʻa la. Kae fai faʻi aku gā ʻumu. No tau muʻa nei fua o la mei Feliaono la. Na fai laku gā ʻumu faʻi i nei loku kāiga la. O taʻo faʻi aku famei mo gā fatalo, o fai faʻi e oku sutini. Ka ki le ʻaso nei ko le Monite, ʻamanaki foki au leia kua lavaki foki mo loku kāiga, ta ko loku faʻi finematuʻa mo gā toe ku liliki. Kusi koi ʻatuga loku fakakaukau ke fai au ni ʻumu i ʻaso fuli. Ke fai tuʻumaʻu la au ni ʻumu. E ai. To lasi faʻi au la ke fai faʻi ni gā saka. Aga la pe le ʻaso nei, ko lenei kua fai au gā saka talo, kae gali ʻapogipogi, o gā laisi a leia ke fai faʻi muʻa e au la, kusi koi fai au samagiti. Ko lenā lona maʻoki leia o le maʻuli leia, maʻuli fakafutuna leia o tatou i le lakaga nei. Teta. Stop, okay. Asito. Io. Na vea ai. Italia saka. Italia saka. Ko le temi ake ki nanafi ake la leia e pati ai au, ko ʻumu la e fai, ko le maʻuli ai o ʻaso fuli la. Ki le lakaga nei, kua tio faʻi tatou, kua saka faʻi magiti la ia, tai e tonu ke, kua se ʻaoga foki kai magiti ake fefeʻaki o lenei temi. Ko ia leia kua laka ki muʻa le anoaga leia o le maʻuli la. Ko ia leia e pati ai au, ko lenei loa kua ʻoki la aku la saka i le 8. Ko toe loa ke ano fua au o velo se vai e, ti a velo au fakatuʻu leia ki le gutu ʻumu leia o temi foʻou la. Temi loa leia ka velo loa vai ki loto. Ka velo ia o tuʻu ki gutu ʻumu la. Matala faʻi e feala faʻi e ke kau 4 minuta. Kua moso saka la. Ki lenei loa lona tuʻu leia i gutu ʻumu. Ko lenei loa la aku la saka kua ʻoki fakatuʻu. Ti ano loa ka nei loa au la loa, o faʻi mai loa le moa, ko le laisi foki ke faʻi, o mai loa, o fakatuʻu fakatasi loa. Ti au loa au tonotonu faʻi leia, o fakalogologo leia ki lona fakamosomoso. Ti au ke oti mateʻi au, kua ʻoki loa la aku fai kuka. Ko le moa la, pe ko le ika la, pe ko se kanoʻi manu faʻi i le anoaga leia o le maʻuli o fakafutuna la, talie ko le neʻa kai la tonu faʻi fakatavi, e ala faʻi tatou i le usu fai neʻa kai, ka kusi koi aga pe la ʻafea la, e mateʻi mai le neʻa la ia pe ko le ika e maʻua mati au mai faʻi e faʻi, ki lakaga nei, kua naʻa e le ʻaisi la. Fufua loa, tuku ʻaisi, au mai la kua makeke tuʻu. Tuku ana faʻasiga faʻi ke tautonu a leia mo le temi kai la, e au mai la fakavai ki le vai la. Aga la pe lenei loa le kotou tio mai pogipogi usu nei. Na au muʻa loa fakavai aku la gā vaʻe moa i loto ki le vai la. Ko na ui ko malu loa. Ko ia leia ka kau aga loa tuʻutuʻu ke fai e loa neʻa kai la. Ka ko neʻa kai la so se neʻa kai fefeʻaki. Ko leia faʻi nei kua masani ki ai le fenua tatou temi nei. Ko le soʻi ula fua faʻi ki loto mo le aniani. Kua ʻoki mālie a neʻa kai o le ʻaso. Lakaga nei loa kua fakamanogi ia neʻakai leia tagata Futuna la ki lenei loa le aniani la, le aniani ia meli koloa la, e ʻaumai tuʻa puleʻaga. Ka ko le maʻuli leia o tatou fakafutuna la, na masani tatou i le aniani, ko le aniani a leia e liliki la, e igoa i le fakafalani la ko le ciboulette. Ko ia leia na tafito ki ai le fai neʻakai leia tagata Futuna. Ka ko le temi nei kua fai neʻakai o fakamanogi ki lenei loa le aniani lenei kua ʻaumai meli koloa. O kilo ai mei ati velo loa e au a neʻa leia igoa lakaga nei ko le shoyu. Voilà. Mo lenei potu lenei o le sauce huître. Ko neʻa nei, ko neʻa fakamatapule, ko neʻa fakasinua. Ka ki le anoaga leia o le maʻuli o tatou, ko leia le ano ki Numea, po ko le ano ki Taiti, po ko le ano ki Falani, ti ʻaumai ai o faʻifaʻitaki le anoaga o le maʻuli tuʻa puleʻaga, ko ia lenei kua kaku ai loa ki nei koga. A lenei loa pe lenei fafagu e toʻo au la. Ke fai ai neʻakai la. Lenei loa nana la kua ʻoki loa. Tio mai, kāiga. Ko leia loa neʻakai ai, e pati atu au, ko le moa la. Kae feala ke faʻifaʻitaki foki puaka la ke fakafeneʻeki. Po ko se kanoʻi manu, ko se gā pipi na ʻaumai kita mei koloa. O faʻifaʻitaki fakafeneʻeki. Leia loa. Kua tutu loa gutuʻu mula. Ko le temi la ia. Saʻele loa tatou le temi la. Kua tafu afi. Kua fakamū faʻi a le gutuʻu mu. Ti kua ʻoki mālie. Ti ko i maʻuli nei, te lakaga nei, e pati au, e mālie ake lenei fai la. I na ʻuiga leia i faigaofie. Kae kua faʻi a ko tonatona, kae fakamoso neʻa la ia pe lenei loa, kua ʻoki neʻa la i sapena. Ko na fua faʻi se gā ʻaumai o teki fuli ko ki ʻaluga, ti au ko tonatona, ti ko fai ko se koga. Ka ki le umu la ia, faigataʻa. Talie tapalutu faʻi a ko mei lona kamata, o ka mo lona suka, ko tapalutu saʻele faʻi a ko ki fai o neʻakai, ti faigataʻa ai e pati au le pakia. Ko tasi ka ua e fakinakina au. Talie ka valu talo foki ko, e feala ke mageo a koe. Ki lenei loa, e valu ko fakatalo, pe valu foki ko mei le temi la, mei la vāsaʻa kua ʻoki la, po aso nei kua sili atu la, tuku ki le asi la, ti fakaolo mai fua ko. Ki lenei loa faʻifaʻitaki pogipogi usu lenei, e tatou la. Ko ia e pati au lakaga nei, faiga mālie lenei, ti kua fīmālie foki mo le lakaga nei. Yes, ke lasi foki mo maumau i tatou neʻakai. Alo, Apolo, sau kupu. Pogipogi nei fakailoa atu au ki tatou, ki koutou e aga mai televisio. Ko leia maumau i tatou neʻakai i temi nei, ko toga ki neʻa fai ia. Ko na ʻuiga, aga la pe au la lenei le usu la, ko laisi ia mei nanafi fua. A toko, ka ko neʻa la loa, e totogi ki luga fafala. Ko ia e pati au e tou sepoto tatou i maʻuli o fafala. Io, na ʻuiga leia e sepoto foki tatou i fai neʻakai fakafuafua. Fai atu se gā fakatā, kapau e ke ano kai fakatea, pe ke ano lau kai se fale kai, e ʻaumai la ko le gā lauʻi pipi, po se gā moa e tasi. O kai e koe la e feala faʻi kau pati atu ke uta i ai. Ka ki le fai neʻakai fakafutuna la ia, e se tali tatou ke ʻoki neʻakai la i le temi kai la, la tea la. E tonu ke se toe ki le afiafi. Ko ia loa le pati ai au, ka ko leia loa le ano ia ki le afiafi la. E feala ke ʻaumai se neʻa alofa mei se tasi kāiga nei se neʻa na fai ai. O ʻaumai tasi neʻakai. Ti nofo loa e tatou la, maumau i tatou le neʻakai le toe le mei le ʻao la. Ka aga tatou fakaaoga gā neʻa alofa na ʻaumai mei le tasi kāiga. Ko ia le pati au lakaga nei, usu koi poto e sepoto tatou i taupau o tou maʻuli, ki fakaisiisi leia ki tou gā fafala la. Ko na ʻuiga leia e tupu loku fai neʻakai loa i le usu la. Talie ko loku ʻavaga e gaʻoi tea nei, ko toe la kua lasi la ko se ko la tuʻa puleʻaga. Ti nofo loa la mo gā toe liliki. Ti o fai ko i lenei pogipogi la. Ko ia gā toe la nofo mau ti tasi foki e fai ia neʻa taupau maʻuli o kai. Ko au loa leia fakasoko ia nei, koga ka koga ia nei, koga ia tonu ke pati atu au. Koga ia fafine. Ko fai neʻakai leia i fale leia fakafeneʻeki la. Ko neʻakai la tonu fai la fafine. Ko tagata leia temi la na fai neʻakai, ka ko leia. Ko le maʻu mula leia na fai neʻakai, ko le mula leia e pu, e ia fai neʻakai, ala taupau maʻuli, o lasi fuli o famili. Ki aso nei, e ai. Ki le anoaga leia loku maʻuli tali. A kau maʻuli lologa i tuʻa puleʻaga, ti e tonu ke kau tokoi ki loku ʻāvaga i neʻa fuli. Ko le lakaga la ia, lenei o le temi la. Ko iloa leia tio i koe, ku aga loa au faʻifaʻi neʻa kai. Makesi, e te ua faʻi, e saka talolo faʻi, e toe saka e koe mo laisi. Ei, tio koe, o e pati au, e uta faʻi foki e saka talo la. Ka ko le temi la leia e tupu e loku fakafeneʻi ki maʻuli la. Ko na ʻuiga leia, ko ʻoku latou e si malie latou ki le kai leia o le magiti la. Talie na liliki latou la e kamata aga tatou ʻave ki ai gā potu pane, mo le laisi nei, mo leia nei, mo ia loa ai lenei. Ka ki le magiti la, e tasitasiga la tatou o aga o ʻave ki toe la ke taupau maʻuli ki ai. Ko leia temi na si puleʻaki ai na fai ke fai kau matuʻa la, po ko finematuʻa la. Te lotoʻaga o soli se neʻa feneʻi, ta na si maʻua ai temi la. Na fai gā magiti, ko ia le pati au lo temi lenei kau matuʻa. Lenei temi la, ka na masani au le kai mai na se kai au ki lenei neʻa. E amanaki au ko se fakamanuʻia i se temi ka ʻau. Mo kapau le anoʻaga leia o le temi la, takutou ano le temi la, ke fulusi a le mei la, sanake la, po ko le filite, po ko le purée la, talie mafai tatou, e kua aga fai foki tatou faʻifaʻitaki mei muʻa ake. A leia o le fai o le mei o saka, fai tatou o toko, ʻaumai se fā tini pipi felāʻaki fua, tasi ke fagai toga fakafamili ʻapi. Ko le purée la ia. Ko le talo la ia mafai foki loa la fai foki e fakamoso fanake filite. Pe ko le ʻufi la ke fai ai foki se purée. Ko na fuli faʻasiga ko la, kae amanaki au e se tonu ke tou momoe, e tonu ke tou alaala na ko le temi la ku ʻau ki muʻa. Kae amanaki au ku aga tatou maʻuli. A ko i tuva la ko tou fakakaukau la, ke fakasoko, ke tusa mo leia le amanaki a tou fānau na tou saʻele i le temi la. E pati au e malie ko na ʻuiga takutou fai kai, fai neʻa kai meʻa. Ko le agaaga tatou pe masani la, e fai kai, e fai neʻa kai tatou, e tasitasiga temi tio atu ko ki se tagata e fai neʻa kai. Pe ko se fafine, ʻoki fufulu muʻa a lona lima, ʻoki faʻi mai leia neʻa, e ai, tatou i leia temi, ko neʻa fuli e palu faʻi temi tasi, pe kua ano foki ko palu sasi neʻa kelekele, ti ʻau ko la mei ai, o velo faʻi ʻua lima ki neʻa leia faʻi ke kai tatou la. Ki lakaga nei, ko meʻa, a leia e pati ai au, ko se tokogaʻaki neʻa maʻuiga ai, kae tonu ke toʻoga faʻiga i se koga leia ke tusi tonu pe leia la ku gasau atu nānai la nei ake la. O ʻuiga mo leia tautaki o maʻuli o tou fānau nei e kakaku mai la. Taku se ua fia fai latou ki leia lona fakamoso. Fai neʻa kai leia ʻāfea o tatou. Kua loto latou ki leia temi o temi foʻou la. Ko ia e pati au, ko magiti la, ko magiti o temi ʻāfea la, ka ku mafai le tou aga faʻifaʻitaki a neʻa kai o le maʻuli la, ʻuiga o tupu la ko lenei a maʻuiga la faiga malie ko tou aga maʻua temi nei. Ti e amanaki au ko le lakaga nei foki, e tonu ke tou matala ki leia le toʻaga leia o fetogi a le maʻuli la, e amanaki au e meʻa ake ia, ti e malie ake ia ki leia kai a le toe i lona logoaga tino e fakatupu, e se tupu ni ona masaki fefeʻaki. O tupu, ko le neʻa kai leia e toʻaga ʻaumai le koloa la, po ko le purée la, po ko le laisi, po ko le ā se tasi ā se faʻasiga neʻa kai a matou kai. Ko neʻa ia matala ia na fai folau e mei tuʻa puleʻaga lologa ai la na kaku mai ki o tatou la. Ka ki neʻa leia e masau atu au kāiga, ia leia nei lo tou, e tonu ke toʻaga faʻifaʻitaki. A saka ko lau famili ke aga faʻi se purée ki ai. Pe ko le anoʻaga o le temi la, ke faigaʻi se koga, ke naʻa i tou, ke voti i tou koloa, ke tou maʻuli mei ai, ko ia le taki muʻa ake la. Makesi, ko lenei lo kua moso mai a le neʻa kai lenei e tatou na ke aga o tuitui mai. Fai mai muʻa se gā fakamatala ki lenei lo neʻa kai la, ko le neʻa kai lenei o le loto fale la faʻi. Io. Tio koe, ko lenei lo ku ʻoki le kuka la kua moso. Ti masalo ko le maʻuli ai ʻaso fuli la e fakafelāʻaki faʻi kāiga fuli. Ko ia leia pe na toku atu au nai la nei ake la. Ko le moa lenei na kau aga o fakamoso. Fakamoso la loa i leia koga igoa e tatou, ko le pule takutou masani faʻi ki ai, ko le pule, ko le soiu, gā nei soiu na faʻaga o velo ki loto, ti mo le aniani, ti mo leia sauce leia ko le sauce huître. Ka ko koga nei, koga fakamatapule. Kae saki na ke leia tou maʻuli, tou masani kukaʻi ki nei faʻasiga koga nei, ka ko neʻa ia tuʻa puleʻaga. Ka ko la tatou neʻa fakafenua la masani tatou ki ai la. Gali ko le saka vai la vai. Ko le ʻaumai o se fā niu, o valu, o fakaʻui ai a lenei koga. Ti ko leia loa ku ʻoki atu ia ka ko le tala ko, kapau ko kai magiti leia ʻaso. Ti ko lenei na fai au nei la nei, ia, ko le saka talo e na aga o faʻi ke kai tau ki ai. Kae ko le masani la foki, kae ko le la, ko le fā talo, pe ko se fā ʻufi, pe ko se fā futi. Ta ko na faʻasiga magiti la, na faʻifaʻitaki ai leia le kina e tatou neʻa kai, pe ko le taupau maʻuli leia ʻaso fuli la. Ti mo le laisi loa taku ano tatou i le temi, o tupu la foki, ko fānau i loto fale, ia e faʻi a toe, e se fia kai magiti latou, ka ku maʻuli faʻi ki le laisi la. Ko iloa leia e tio ai foki a koe, toe saka mo le gā laisi. Lenei leia e tio mai koutou la, ia mo le gā laisi. Ti ko le neʻa kai lenei Makesi, e gato faʻi i loto fale la, ka feaʻaki loa leia neʻa kai leia, i leia le fakatasi o fakafiua la, o aliki la? Tio koe, e masani foki tatou, ko neʻa kai nei pe lau la fai vesili, ko neʻa kai lenei i loto fale faʻi. I kāiga la. tau mātuʻa mo la fānau, o le gā neʻakai ia te ʻasi fuli pe leia la kua aga o fakamatala atu la. Ka ki leia neʻakai fakafenua e aga tatou pati tatou ko se kai gā ʻumuga o le fakolo, pe ko se fai gā komunio o le fakolo, e teitei ʻana fuli faʻi ki ʻana fenua. Ti e ʻamanaki au ko lenā le fai neʻakai la leia e lasi ai a le maumauʻi e tatou o neʻakai, tatau faʻi i le moa, ti mo le magiti, ti mo le lasi foki, talie mo le pane. Ti mo neʻa fulifuli o la, o le maʻuli o le tagata, e maumauʻi e tatou i nā tau ʻaso fakafanaʻakiga. Ka ki le neʻakai leia o ʻasi fuli, aga pe lenei loku tā aga o faigaʻi ke tā taupau maʻuli ki ai la. Se pati ia, e gali ai faʻi se maumau, ka kua i ai faʻi faigamalie taku i ai i le ʻaisi, ka kua tō le gā moa, ti kua tuku ki le ʻaisi. Suafa o le Tamana mo le ʻAlo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Aliki, tapuaki mai ki matou, ti mo matou neʻa kakai i le ʻaso nei, tapuaki latou na aga teuteu, i le suafa o le Tamana mo le ʻAlo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Ko lenei kua ʻoki loa le neʻakai tai le fakatapuʻi, ti mo tatou ki le Atua, ke alofa soli mai ona kalasia. Temi loa lenei, ka kau aga loa muʻa faʻifaʻitaki atu muʻa leia, a mo faʻi e au, na saga e pola lau fakafuafua, lau tio. Ko la neʻa kulo fala. Alo ke tio muʻa e, ko kuka loa ia leia o temi nei. Ia, potu nei. Ia. Sua ai. Fia mau. Ko la e lau tio, e lau neʻa. Ko neʻa nei pati i le faʻosiga vela ko la ko pakanuku la. Pakanuku. Ei. Ko ia loa lenā. Tio. Ko tou la mei le tuʻa puleʻaga mei ʻAlo la, a tio ko tou e fefeʻaki la e ti. Au ko tou ki lenā ko le, e tio ko ki matapā, ki matapuna leia o magiti la, ko lenei. Ko lenei lona kāiga, lenei e ke tio ki ai. E au e mali e ko ke kai suki la pe kai puna, pe ke kai lima kai ko. E fakalogo faʻi ki te koe, na iloa ia ko tatou la faʻifaʻitaki faʻi e tatou maʻuli o temi, ka na masani faʻi tatou la kai lima faʻi e. Io. Io. Na faʻi mo sele o tofiʻi ki ai sau. E, ko ia lenā. Bravo. La e lau fakalogo. Yes. Io, ina fakatā alo, mo ni a kalimali alo kuka na faʻi koe. Tio ko. Pati mo kāiga ki kalimali e kuka na faʻi lenei a taina Mateasi ki tatou. Alo na meʻa muʻa. Kalimali ʻoki. Toe vave, toe fimalie foki kāiga lenei gā kuka la ki tatou. Teasi, fakamālō atu ki te koe ki le noʻoga leia o lou alofa. Kae kāiga, e maumau noa foki e masau atu ki koutou, talie ko tonu lima ua ia lona maʻoki la. Kae kau fakasā atu fua le ʻaso nei, ka kotou fia ʻasiʻasi ki lenei a le kuka malie a Mateasi la, kotou fakakaku mai i fakolo nei o Fiua la, i lenei kāiga o Mateasi la, o ʻoʻona faʻi muʻa, ka saga toe malie ki koutou. Nano, milo kolua. Ako sua. ʻUluaki e fia tō atu i potu ʻoku la, se fakamālō ki latou e tonu ke tō ki ai i lenei pogipogi. Mālō faʻi le anoaga o le kātaki mo le toe maʻu o lenei pogipogi. E tonu ke matala ki tagata Futuna, e tonu ke i ai sana fatalo, e tonu ke i ai sana puaka. Koga la o lona maʻuli ʻoʻona i lona loto fale, o fakafelaʻaki ai ki le maʻuli fakafenua. Ko ia e tio ko e tasi au faʻi kilisitiano, tasi. E logo ai faʻi a faigataʻaʻia fuli, kae tonu faʻi ke tatau gaʻoi tasi faʻi lona gā vusiga. foki o au ki maʻuli. Taki sale au mo loku tina na ku mate. E tonu faʻi ke kau mulimuli. Mo neʻa e sua ia ki ai, e tonu faʻi ke aga taofi, sinaki ki le kaʻau o oku. Ko le tia i lo koulua. E tuku sale au la faʻi sale neʻa o le agaʻifenua mo le loto fale, o fakafalaʻaki ki koga fuli e ʻaoga ki ai neʻa ko le fakamagiti. E tio faʻi ia koe ki taʻu tupu nei, leʻa e ke laisiʻi faʻi latou. Sinaki ko gā magiti la, e logo ai e ʻaoga ai ki kilisitiano, kae vei ko pale o temi, tio faʻi ia koe ki toe la, leʻa ai, ko lenei fua na oki tatou nau tuvai mai vaka, leʻa ai, ke sale a malama ke tau mai la vaka. Ko ou igoa ko Sileno Pakavasi. Tupu au i Kalipusi mo fetaina mo tugaʻane. Sekola au o tio ki le maʻuli, pea na kamata na maʻua au tasi a potu mo le maʻuli la, fakaalofa ai o le maʻuli. Tio au, e maʻua faʻi ke tio i se puleʻaki. Na fefelogoi faʻi au mo tugaʻane. Tiaki au sekola kae ʻaua au tausi a loku tinana i le anoaga laku tio mo loku alofa ki loku tinana. Tiaki au sekola kae ʻaua au tausi loku tinana. So mai loa ku tupulaga, tio loa au e tonu ke, ko le maʻuli la e tonu ke saʻele, e tonu loa ke sivi matuʻa ki le kaʻau o oku. Mo avaga mai loa au mo le fafine i lenei, kāiga ko matala nei la, fafine ko Liliana. Loa ma fanau ko le tokaono. O maʻuli loa maua i le kāiga lenei, ko Matalaʻa. Kamata au, tai ko au leʻese gaʻoi. Fano au o fai puleʻaki. Kamata au ki pupula mo vusiga, na ka e au fenua o avatu i te auro, maʻu ai ga 4 piesi. Tio au e ai se ʻaoga talo la ia ki fanau. Tio i au tasi puleʻaki, saki na ke pele kafa. Saki na ka foki e pe tui laula. Sitaka e ta kamata ikiiki au. Lako loku tupuna ki ko lenei a tasi a koga e te maʻu ai a ga 4 piesi, maʻuli ai a fanau. Kae veli le au foki koulua la ki se ake mai a pulu mei tuʻakau, ke fakasoko ai foki lenei a koga e fai maʻu e au i ʻaso fuli. Tafito la ki le pipi mo la neʻa ko talia. Ko i lasi foki ga fale lau i o tatou la. Taka e te maʻu ai tasi ga 4 piesi. Kae fakalogo foki e ki fenua kae ki le pipi, ti sina ka loa e fakafuli ki fakafalaki. Kapau loa e ko fale lau la, ti sina ka e te fakafufu peti a kae e toko neʻa au ki le toso. ʻUluaki e fia fai au ki ai la talie. Sina ka ko lenei ai na tio au e fai saʻele e oku tupuna. Ti e tonu faʻi ke matala, e tonu la ke tuku solo. Sina ke fai nei loa au ka tio fanau, e tonu la ke sitasi ke aga fakasoko. Sina ka o tuku solo, tuku solo ai. Talie, sina ka pele nei a ka faifai au e 10,000 e kalaumeta i le, e kalaumeta. E fai foki au le, e mafai e au, ka ko le la e fili au, ko po faʻi e lua. Sina ka fili au le apo, ko le apo, tatu i au le apo, ku oki ai, fakalogo tau ai. Ku avaga mai au, a ki se poto au i, a tio faʻi au. Tio loa au ki le faʻi. Ti manatu i te au, e tonu la ke, ko neʻa fuli, ko le tagata Futuna la ke muna ia ki neʻa fuli o le maʻuli la. E logo ai e kinakinau, kae saki na ke, e ʻaoga lona maʻuli la, fai e lia koga, fasiga koga fuli o le maʻuli, e maʻua ke muna ai ki neʻa fuli. Ti kamata loa au i fai atu au i le amo la, e ai, e saki na ke kinakinau ia au, e kinakinau au i ai. E veli la e fakamuli aka la pela ka fuli ia mo tega. Ti muna au ki lia ki fili. Na ka fai atu la fili la. E ai, e malie ake loa ai. Talie e kamata koe la e mo pulapula muʻa mai ka, o te fakamulimuli loa le ku masani la. Fai atu la koe la ku sina ka e ku pate. E fai atu la koe la ku anonoa ai. Fakafalaki e foki fenua e au o kole mai. Ko lotou ga kauga ke nau fakasoko, kae totogi. Sina ka e pati au, Logo faʻi e se lasi, ka sinako faʻi e maʻu tuʻumaʻu a te pakalaisi mo gā moa toe. O le koga lenei e sakinake na ikiiki au i laku mavae mei sekola, na fia fai au. Ki le talie, fakaʻaoga faʻi pe kupu na kau agasa atu. Sinake ku masani loku kuaga ki lenei a le maʻuli la. Ali e pati ai au, e malie ki te au. Kae e se loto loa au ke soko e aku fanau. Ku fai laku pati ki latou, ko le maʻuli lenei e nofo ai au la, e gato mo au. Ano latou afa latou maʻuli talie ko le kupu e tou pati ko le pale o le temi, e ʻaoga aka faʻi ia fafalala ia ki le maʻuli o le tagata. Kapau e feala ke nofo se toe mo au, ti fakaʻilo fuli au. Sakinake pe lenei laku ano saʻele, ano aku vusiga, ti ano au pofega nei. E maʻua ke muli e faʻi a se toe i toe tagata o kula. Mo fakalogo. Kae fia nofo ia mo au, ke maʻuli maua, ti feala ke aga ia o soko nei koga e na maʻuli i au. Mo fakalogo ki lana mafai, pe mafai e ia, pe fai e ia i ni ka kusi koi tatau. Pe leia lona fakasoko au. Talie logo ai faʻi neʻa fuli, ti pati ia e neʻa, e tuʻu ka leʻese tatau loa ai ia lona fakasoko o la koga na loto au ki ai la, i temi na ma maʻuli ai la, moli loku tokotasi loa ia. Ku fai fua ia i le ona fia fai, ka kusi koi tatau, talie e tio au e veli, pati au fulusi, e fakafela ki lona fai. Ka se lavelave ki lona soko atu. Ti kapau ku ano fuli latou o ano ki tuʻa puleʻaga, ti masalo au e gato faʻi lenei maʻuli mo au, ti ano e mo au ki kele. Ka logo pako le puli lakau a aliki, e tonu kau ano ki ai. Ko na ʻuluaki leia, e i ai logo malilie, ti i ai mo logo veveli. Ko ia leia e logo ai au. Logo ai foki pe kau tuvu ai mei Misiganea, ka ku ʻiloa e au, ko le fakatasi, ko le fono. E au faʻi au mei ai, pe kau natu tausala, pe ku kamata, kae maʻua kau ano, kau kaku. O logo. Talie sakinake penei ia neʻa, pati atu ki ai la. Ko loku maʻuli la, na maʻuli tokotasi au. Ka ko leia laku tau ano leia ki fakatasi la, tau asu e afiafi fuli, mo le ano fono, e maʻua ai tokoi malilie, kae ʻaʻaku loa lona fakaʻaoga. I te au, e ʻaoga ki le soko o loku maʻuli la, mo ʻi kia neʻa e faigataʻaʻia ai au, ti kau manatu na i ai tokoi na soli saʻele ake e le kau matuʻa, o fakafela ki potu o kau aliki, sinake loa e toe fakakatoa i ai a le maʻuli leia ʻoku tokotasi la. I te au e maʻuiga ai a sinake fakatasiʻaga. Koga lenei masau ki ai ko fatogia. E fagaofie noa ia. Talie ko le ʻaumai e le aliki la o fakalogo ki kilisitiano. Kapau e taʻu foki o ko se fasele fakafelaʻaki o ʻave i sinake pe Fiua nei, Sagata Sosefo. Ka se ano mo lou loto katoa, i te au e se ko le moliga. Ki lau taʻo ia le gaʻuviki leia e nofo mo koe, na fagai e koe o lasi ake, se lau ko le moliga la ia. Ali loa e pati ai au. E pati fenua ki le agaʻi fenua e mamafa. Ko latou ko tagata la faʻi liʻaga fakamamafa la. I laku fakakaukau ʻaku tokotasi, e tonu faʻi ke taʻofi le agaʻi fenua. Tou pati ki le agaʻi fenua, pati i le temi nei talie kusi koi tatau o tupu la faʻi ko tagata liʻaga o palu. Kae i te au, e tonu faʻi ke taʻofi, talie masalo ko pale tau ai o le tagata Futuna. I koga fuli e ulu ai ai, e mailoga faʻi a tagata Futuna, talie natula, e i ai ona aliki o lona puleʻaga sau. Pati e tou pati, e feala faʻi ke tatau, talie kapau e tou natu ki koloa la, ko tagata leia e fakaʻaloʻalofa la, e ano ia o toʻo ki fafala. Ka ki tagata leia e lasi lana fafala, e ano ia la o toʻo maʻua. Ti e tou pati faʻi e neʻa, kae e i ai faʻi lona gā kesekese, fakaikiiki fua. Talie e tio koe ki temi nei, e mailoga faʻi kilisitiano i le fafala, e takai lana motoka. Kilisitiano leia ko i tou pati e fakaʻaloʻalofa. Logo ai e fiafia lona loto i le maʻuli leia e nofo mo ia la, kae i ai faʻi lona gā kesekese. Ko lenei temi kau nofo ki, kau Tio ai loa oku mata ki malilie, pati e tou i masau e tou pati, ku pale temi. E nofo au i Asifuli, e la ku fakasemala. Talie matala faʻi ki tatou, temi lenei ko fafala. E fakasemala loa au. Tai kana kau seko la i la faʻi. E feala ke maʻu saku gaʻoi se temi, maʻuli fimalie ai fanau. Kae logo foki nei feaki, na aga au tiaki, na fia fai au ki leia fasiga maʻuli. I tupu ko laku tio ki fakaalofa o laku tinana. Kae e i ai le temi e ia, e nofo au ti manatu au. Talie e fai temi e tau e nofo au ti tau au mo faigataʻaʻia. Ti kaku loa laku fakakaukau o fakafelaʻaki. Kae logo foki nei feaki. Ko au, ko Eneliko Kauetuku. Ko oku matuʻa, ko loku tamana, Petelo Tavele Kauetuku. Ti ko loku tinana, ko Totesia Folutu. Avaga mai loa ki lenei, ka ko au la e ko se tagata mufiua, ko au la ko tavai. Na kau nofo maʻuli faʻi lenei ko faʻasiga ko gala fakanoano faʻi o pele feala ke soli ake. Ia loa e tupu ai laku maʻuli i Fiua nei, o avaga mai loa ki lenei kāiga la, kāiga Safoka. Ti ko lona igoa ko Fiua. Ko lotu ke kaku ki ai ʻuiga mo le maʻuli ʻafea. Ko se neʻa fakaaloalofa Tamiseno. Ke fakatupu tagi foki talie ko inaʻa faʻi leia ki ola ko se neʻa faʻi koi foʻou. Ko le matani gaʻoi fafala o leia temi, ko le lalani, ko le gatoʻaga ai o neʻa e feala ke maʻu ai gā fafala, ʻuiga mo le koga leia ki faʻasiga neʻa toe neʻa lava o toe. Ki potu leia ki le afa o le maʻuli i Asifuli la. E lagi tatau faʻi ia Alo mo lenei. Ko fafine sanake ko lo latou tuʻulaga ko tuʻakau. Afa mai o gā neʻa kina la. Faʻasiga koga la i le tuʻulaki leia a le matuʻa ki kele. Feala ke kina ki ai Asifuli. Ko le potu ki le faifo, matala faʻi lenā temi ei, ko le faigataʻa ai. Sanake ko lenei lakau ko le visoʻa la, ko topa faifo ai o Futuna i leia temi. I potu ki lau ano maʻanu o pokele, ko kele kula la e pokele. Gatoʻaga ia o koga na, kau ga tuku atu faʻasiga fakaaloalofa o leia temi. Ti ko gā kalasini la nau au fua ia. Ki leia temi ko matakaʻi niu faʻi e sunu, mamalama ai lenā loto fale. I temi magoa atu la i laku e logo fakamatala ki latou a tupuna mo tupuʻaga ko kukuli atu. La malama faʻi ki matakaʻi niu. Ko le potu ki le faʻasiga fai ala o le maʻuli fakafenua la. E logo ai faʻi ana faʻasiga faigataʻaʻia o le maʻuli la. Ka na mafaifai ai leia le tausi o lenā temi i leʻo o le ʻAliki. E kalaga faʻi le ʻAliki i se gā neʻa, maʻu fuli a gutu, ko leia faʻi neʻa e puʻaki mai e ia, ko ia faʻi leia e fai. E se mafai ke toe tau gutu atu se tasi, kae ko le ʻAliki. Temi nei, ku lagi tatau fuli faʻi gā neʻa fuli o ʻUvea mo Futuna. Feala faʻi ke masau mai ki ʻAliki, sanake neʻa noaʻi, lenei e loa e temi. Ke fakaʻamuʻamu malie ki ai la, ke toe liliu mai na faʻasiga fakaʻapaʻapa la, ke fai e taʻu tupuna. Na masalo au e feala faʻi ke tio puleʻaga, tou tio e taga ko tuʻulaga fakafenua la e mamalu la. I lona faʻasiga fai lenei temi la kua tio au kua mafuli. Ki le maʻuli leia ʻuiga mo le neʻa kai Asifuli. E ua foki mo a fā ka kai pūlau. Faʻasiga magiti ala e tonu ke ke aga fakatologa ai leia a maʻuli le Asifuli la. Se toe puli taʻe futu. Ka ia i ni gā uli talo ala i lau ano supe mai mei Usiga la. E taʻo kili e koe, fakatologa ai maʻuli o lenā aso. Ka ku fai atu ai leia e tōtō, Ia, lagi tatau fuli faʻi tatou. Ko fāniu mai tai le afiafi fuli e se toki. Maʻua ai ke i ai se fāniu ke fakataoga i lenā afiafi. Ko le maʻuli o leia temi ki gaʻoi kele. Tena ke feanoʻaki saʻele faʻi koe la ka ko i ai faʻi leʻo o le Aliki. Na lagiʻaki mai, lagiʻaki gaʻoi kele. Ke ano ka ku pati mai ko lau vusiga faʻi. Ke ano ko fakasuʻa. Tō ma pono. Ti au fakatele ka oe. Ka e fai sau mou. Ti faʻala ko tutu o oki. Tō ki ma pono, tō a matahi, mo le atu futaka o mou. I leia temi. Ti ko le kau fafine matuʻa. I aso fuli, ka ku tai pouli, ti tio ko ki nei muʻa fale la, fakalaʻalaʻa faʻi neʻa ko lama. Ko saʻi, ko malama ia o le afa o le maʻuli. Ka ku mai loa ki leia temi leia tou teki tuʻa le ai la. Ti o sa mai loa neʻa ko malama uila, kua ano tutu malama uila o le fenua, o ano loa lamaga ki neʻa o temi leia ku tou piki ai loa, tou falani. Ko oku mātuʻa, ko Talaʻe mo Atelaika. Ti ko la, ko le fānauga la, mo le fine matuʻa ko Sapela, ko lenei faʻi nofo la. Uluaki o le fānauga, lua ki te au, tuʻulaga lua. Ti ko oku fetuʻu, o na kau tupu i le aso 2 o Oketopeli. I le 34. Ti e kau nofo nei i le 83. O uiga mo le maʻuli na kau tio ki ai oku mātuʻa na kau tupu ai. I maʻuli ka alofalofa. Maʻuli kinakinau. Leʻese toe maʻua a se neʻa mālie. Ti ko le nofo o matou i lenā le maʻuli, na kau aga maʻua i lenā le maʻuli o soko mai ai loa kau ʻatamai, kau fafine. Ti kau tio. Ko le neʻa fuli. Ko le maʻuli fakakilisitiano. Tafito. A neʻa la ko neʻa faliki, ko neʻa moe, ko neʻa lava, fai fuli ki lau o laʻakau. Ko lau o le fala, e lalaga, ke motou momoe ai, mo fai ai mo agaʻi fenua, mo sokosoko atu ai niʻi ki ka maʻuli. Ti lalaga e matou, e latou, a lau o le niu, ko tapakau, ko tapakau e ʻaoga ki le nofo, ko le nofo, ke nofo ki ai. Lau o le niu, e lalaga, o maʻua i ai a kete. Ko neʻa e ʻaoga, fakaʻaoga, ki le ano o fai feua. Toe fakaʻaoga i fale i loto, i nofo fakalotofale la. Ki neʻa e motou aga fakaʻaoga ko motou neʻa kai o fafaʻo ki ai. I temi lenā na kau tio ki ai lenā temi la. Ti ko temi lenā maʻua mai ai la i maʻuli fakaalofalofa. I temi nei, ku kau tio, ku maʻua le maʻuli. Maʻua le maʻuli ku maomaoʻi a neʻa fuli. Ko la, ko neʻa lava, ko neʻa laufi, ko neʻa fulifuli. Kau aga manatuʻi a loku temi na kau tio ki le kamataʻaga leia mai mei oku mātuʻa la. Ti kau tagi, kau tagi ki le maumau o neʻa fuli, ala kua soko mai koloaʻia le temi la taku a o fenua ku maʻua lotou maʻuli. Ki temi leia e kau nofo o manatuʻi oku mātuʻa la. Ia la maʻuli kilakilau, ia motou fakalava. Ka ko matou ko le fatinoga e ʻapi a le fānau, ko motou fatinoga 14. I le fakaalofalofa, e kau nofo i temi nei, ti kau aga manatuʻi. E kau tagi, e kau nofo, ti kau tio ki neʻa fuli anei neʻa malilie kua soko mai lenā temi la ti kau tagi. Ti fakaʻamu loku loto. E kau toe maʻua ia a lenā a kili koga leia na kau kamata ki ai, o ku tio mai ki ai, mei le fakaalofalofa, a le mativa leia o Futuna nei la. Ti ko le mativa leia o Futuna nei la, na maʻua loa e patele leia, ko patele Falani, patele Sosefo Katala. Ko patele ia na au nofo leʻo a Futuna nei. Ti ko temi lenā, ko temi o le kau Amelika. Na tou au folau mai ki leinei, ke soloʻi Futuna, a maʻuga Futuna. Se tali e Patele Sosefo. Ka kau ai a Amelika ke ano. Ki liliu Amelika o fano. Kae nofo loa a Futuna i faʻi, a Futuna nei ia ki le ʻafea la. I neʻa fakaʻalofa. Lenei kua soko mai. Ti ko le mativa leia o Futuna nei la. Lagaʻi faʻi e le tagata, ko la mo lona koloa ki lenei, ka ko le ali ai Siamani. Io, ko tagata Siamani. Na le na au ʻaumai lona koloa ki lenei la. O soko atu ai, soko atu ai loa e tagata nei, e se kau pati ka koloa fakalekiliki na fai. I tagata leia na igoa ko Sepe Piliala la. Na soko ia lea o lena koga la. Lenei faʻi kua toe sokosoko atu a faʻi gā maʻuli a la Futuna nei e. Gā koloa fakalekiliki la toe soko atu faʻi e lana fānau. Aliki Siliva la. E fakamolemole atu ki koga fuli a la e kau aga fakamatala atu la. E kau aga o tuku fakatoʻetoʻe atu faʻi, talie ko lona anoaga, a neʻa faʻi na kau tio ki ai i loku temi, na kau malama mai ai loa, o tio ki nā neʻa fuli, temi o loku fakaʻaloʻalofa la. O kaku māloa ki lenei temi la, maʻua fuli e lenei temi la, a maʻuli la, a maʻuli fuli, maʻuli fafala, maʻuli ko neʻa fuli, ko neʻa fuli ku totogi. O maʻua a maʻuli. Lona anoaga loa lenei kāiga la ko fale loto la e tuʻu i Fiua. Ko le ʻuluaki fale loto a ia o Sigave nei. Tali na tuʻu i tai faʻi i tafa o le ekalesia lenei tuʻu la, tali kavega. Na fai loa le manatu i lena temi la ko le ekalesia la ke siki ki Nuku. Ina faʻu e kau māsau kau matuʻa la, ko tino a la, tino i kilisitiano a la na tanu i tai la. Ke ʻaumai ke moe faʻi ki lenei a le ekalesia loto na laga i lena temi. O maʻu ai. A le ʻesi toe fakaʻaoga foki. Kae laga loa le ekalesia loto i Lalotilo i Nuku. Laga ai mo le ekalesia lenei e tuʻu ai la, ko lona siki lua atu ai e Fiua nei. He ko tena leia Sigave nei la, ko le ʻuluaki ekalesia maʻuli la i Fiua nei, ekalesia loto i Fiua nei. Ti o soko mai loa ki temi na sau ai Nasali o Kelitolona. Ko Mosenio Lolesio loa na felogoi ki te ia Tuʻi Sigave. Ke fakameʻa la lenei na kua i ai le ekalesia maʻuli ku laga e Fiua. Ke sanake ke tausoa a leia mo lenei. Ia pale mai loa Fiua ki uta nei o fakameʻa a le ekalesia. Ta Umulasi o toe fai a le ʻātakai o le ekalesia. A lenei loa ku kei tio i ʻaso nei kua au kāiga mate mei tai o moe mai ki lenei. Na faʻufaʻu faʻi le kau matuʻa le saʻasiga igoa ke feala ke tuʻu i lenei. O fakaigoa loa ko Pulotu. O mulimuli faʻi ki lenei a nofolaga o Futuna nei e masalosalo faʻi i Pasifika katoa pe tuʻu i fea Pulotu. Ina sakinake faʻi na aga latou fakamaʻuli la ʻuiga faʻi mo lena le igoa e fevisi ki ai tatou. A le Pulotu. O igoa loa lenei Pulotu. Ko laku maʻua leia ki Pulotu la tali ku i ai a tagata maʻuli kua ano ki ganeʻa. Mei ʻAlo. O kaku mai faʻi ki Sigave nei. Ko Sigave nei ko tagata i Tavai na faitili. Ia e na tu faʻi e ʻaso fuli, e i ai faʻi tagata e ke mai mei na ganeʻa vavevela la i fatu la. O tio loa e tagata la ki neʻa e fai e ia la ko gā tili neʻa faʻi leia e fai i filo o le fau la. Ti na pati loa e ki te ia ka pogipogi ti tano loa. A lena loa ka ko Pulotu tali na kivi ona mata. Pati mai ia ko e kau pati atu faʻi ala i o mata ti ke ala. Ti o soli ai loa lena a lona koloa ko neʻa faifeua la o au loa mo ia ki Tavai. Ko Pulotu, faʻasiga makeke fuli ala naʻa i le atu motu faka-Pasifika la, e ʻaumai la mei ai. Faʻasiga manogi fakafiafia ko mako, e ʻaumai mei ai. Ti e nofo lenā nofolaga la e koga malama, ti koga temonio. Ko ia lena koga temonio la leia e naʻa ai makeke la. E agaga faʻi penei a manogi kua saʻele e tatou la, e lau faʻi ko manogi mei ai. I taoa, talie ia ko mako taoa la mei ai faʻi foki. Sanake ko lona tagata maʻuiga lenā ko Falemaʻa. E fevisiʻaki aso nei kae na kau siʻi taga mei tai ki lenei kau lotu. Soko mai loa ki leia temi, na kau pati au ki le temi sau o Tuʻisagave Keletalo Nasalio la. Ti o toe ʻau loa fakafoʻou mai leia o Tiniʻau Kilisitiano ki lenei lekesia lotu. Tapu mo aliki o Mulifanua, naʻe kau fia vekeleke moa. Ki Pulotu e tō mei uta, tanuma mei oto tupuna. Sena tupoki kuvao matuʻa, ti o toe laga fakafoʻou. Oi taua ano mamata i Pulotu ko le tanuʻaga. Oi a fafine mo tagata ku mavae i le malama. Oi le tonu mei loto la mo Seniolo Pasilino. Oi a Patele Sosefo la mo Manafa foki mo Keletaona. Ke Nomaletano la o fakameʻa ke fakaʻaoga. Ano mamata i Pulotu ko le tanuʻaga. Ia fafine mo tagata ku mavae i le malama. Pai le tonu fakafenua, ti o pale loa Fiua ki uta. Ki lalo le vao matuʻa, umu la se o te uteute. Ai ko le ʻapi a luga, e le tau tupu o tatou. Ano mamata i Pulotu ko le tanuʻaga. Ia fafine mo tagata ku mavae i le malama. Seniolo Talamasiea, ti mo Seniolo Fuahea. Ke laga se kapela, ti o laga e Fiua le fale. Saga o le kakai mate la, ti o ʻave o tuku ki le kele. Ano mamata i Pulotu ko le tanuʻaga. Ia fafine mo tagata ku mavae i le malama. Patele, Patele Sela, ti mo ia foki Tuʻi Sigave. Ki ia lona penapena, le koluse o lona ʻaletale. Saga faka-Sigave la, fakatasi ti mo le kau mate. Ano mamata i Pulotu ko le tanuʻaga. Ia fafine mo tagata. kāiga, kua ʻoki atu loa a tala tuku o le fakolo lenei o Fiua. Fakamālō lasi kia Manafa mo le kau matuʻa ti mo le kāiga kātoa o le fenua nei, i le anoʻaga o le fakafimalie mai o le gaʻoi. Mokomoko le loto, na malie lona vaevae atu kia koutou, ka i ai sona tō sala, kātaki mai ki ai, kua matou ʻalofa atu.